Заман төбәк-ара яшьтәр медиа форумына йомғақ яһалды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәммәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Дуҫлыҡ мәҙәниәт йорто директоры, форумды ойоштороусыларҙың береһе Шәһит Мифтахетдинов менән әңгәмәләшәбеҙ. Шәһит Мифтахетович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Заман яшьтәр медиа форумы быйыл 4-сегә үткәрелде. Уны булдырыу идеяһы нисек барлыҡҡа килгәйне? Заман медиа форумы 4 йыл элек донъя күрҙе. Был идея ҡайҙан, нимәнән барлыҡҡа килде тип әйткәндә, һәр бер учреждениеның үҙенең брендовый мероприятие булырға тейеш тигәндән сығып эшләнелде һәм үҙебеҙ ҙә медиа өлкәлә эшләп күп тәжрибәне йәштәргә, балаларға тапшырырға теләк менән был медиа форум донъя күрҙе. Ә бына быйылғы медиа форум нимәһе менән үҙенсәлекле булды? Быйылғы 4-нче төбәк-ара медиа форум үҙенсәлекле булды, сөнки иң күп ҡатнашыусылар быйыл булды. Ҡатнашыусыларҙың араһында иң күбе төбәк-ара булды. Төбәк-аралардан, региондардан күп булдылар. Олар бөтәһе лә килә алмағандар тура эфир аша беҙҙең мастер-класстарҙы, беҙҙең мероприятияны ҡарап ҡатнаша алдылар һәм онлайн рәүештә. Иң мөһиме, бәләкәй генә мәктәп актовый залынан беҙ төнгө клуб эшләүе шул менән Йәштәрсә заманса актовый зал төнгө клубҡа әүерелде. Шуныһы менән. Һәм сценарий, режиссура барыһы ла шул юҫыҡтан эшләнелде. Шуныһы менән үҙенсәлекле быйылғы заман. Әйтеп үттегеҙ, форум төбәк-ара ниндәй өлкәләрҙән, ниндәй ҡалаларҙан ҡатнашыусылар булды? Быйылғы төбәк-ара конкурста беҙҙең өлкәләр Селәб өлкәһенән, Екатеринбург өлкәһенән, Ырымбур өлкәһенән, Перим, Татарстан республикаһынан килгән ҡатнашыусылар булды. Һәм әлбиттә иң күбе беҙҙең республикабыҙҙан ҡатнашыусылар. Бөтәһе бергә күпме ҡатнашыусы булды? Мәғлүмәттәр бармы? Бөтәһе бергә онлайн ҡатнашыусылар менән 500-дән ашыу ҡатнашыусы булды. Беҙҙең менән бергә площадкала булған ҡатнашыусылар 457 кеше ҡатнашты. Ул ҡатнашыусылар ғына, организаторҙарҙан тыш. Был проект республика башлығы гранты ярҙамында тормошҡа ашырыла. Уның төп әһәмиәте һәм маҡсаты нимәлә? Сынлап та, был беҙҙең грант ярҙамында эшләнелгән проект, сөнки үҙебеҙ генә алып барып сығара алмайбыҙ. Шуға күрә был гранттар өсөн ҙур рәхмәтлебеҙ правительствоға. Һәм әһәмиәте үҫеп килгән йәштәргә, улар медиа үҙәктә булырға тейештәр һәм үҙҙәренең ҡулында тотоп торған телефондар аша булған мәғлүмәтте халыҡҡа еткереп, шул тиҙ арала сценарийҙар яҙып, тиҙ арала монтировать итеп өйрәнергә тигән юҫыҡтан һәм әлбиттә улар үҙҙәрен сәхнәлә һәм дә камера алдында тотоуы тигән уйҙар менән эшләнелә. Сөнки киләһе быуындар беҙҙең эшебеҙҙе дауам итергә тейеш. Форумда ниндәй оҫталыҡ дәрестәре ойошторолдо? СММ, видеоблог, сценарийҙар яҙыу һәм кадрҙа үҙеңде тотоу, сәхнә теле оҫталығы, бук-трейлерға килгәндә ул китаптан нисек трейлер эшләргә һәм уны нисек төшөрөргә тигән яңы тәжрибә. Яңы йүнәлеш. Үҙем өсөн дә ул яңы йүнәлеш булды. Миңә әйтһәләр башланған саҡта, әйҙәгеҙ бук-трейлер тураһында һөйләйек, өйрәтәйек тигән саҡта, миңә ул тоже ҡыҙыҡ ине, мин белмәй инем нимә икән. Шунан яйлап-яйлап үҙемдә тартылып, үҙемдә өйрәнеп киләм. Форум сектәрендә заман теле акцияһы ла ойошторолдо. Ошо турала тулыраҡ һөйләп үтһәгеҙ ине. Заман теле акцияһы ул әлбиттә беҙҙең
башкорт теленә һөю, популяризация өстендә эшләнелгән проект һәм был берничә секунд эчендә һин үзеңнең башкорт теле ниндәй матур һүзләр бар, шуларны тиз арада руссага тәрҗемә итеп, рус теленнән башкорт теленә тәрҗемә итү һәм ул унда гына түгел, диалект һүзләрне күп эшләнелә был нидә акциялар. Күп һүзләрне без дә белеп калабыз, ниндәй диалект һүзләре бар икәнен һәм әлбиттә был яшь үсеп килгән безнең бәләкәсләргә ул кызыклы башкорт телен өйрәнү өчен. Һәм форум тамамлануга карамастан, был акция дәвам итә, шулай бит? Ысынлап та, без форум вакытында конкурс игълан иттек, форум башлангач та конкурс игълан иттек һәм берничә сәгать эчендә килгән укучылар, катнашучылар тиз арада шул видеоны төшереп, халып, күп караучылар табып үзенә лайктар куйдырган тамашачыларга без тамашасын берәвен генә хайлап алдык һәм уга бөтә сәхнәгә сыгарып, уга истәлекле бүләктәр бирдек һәм әлбиттә был акция дәвам итәсәк, чөнки башкорт телен үстерү, популяризация бүгенге көндә кирәкле эш. Был акциялы укучылар гына әүдем катнашманы, шулай ук республиканың билдәле кешеләре лә бик әүдем катнаштылар. Ысынлап та был зур әүдемлек күрһәттеләр. Ысынлап та был акцияны булган Башкортстанда яшәгән һәм билдәле шәхестәр дә катнашып үзләренең башкорт теленә һөюен күрһәтте. Форумның төп оештыручылары кем? Командагызда ничә кеше һәм кемдер улар? Заман медиа форумын оештыручыларына килгәндә иң беренче әйтеп үтергәрәк Мәгариф министрлыгын һәм дә каланың мәгариф идаралыгын. Чөнки улар безгә яшел юл күрһәтмәһәләр, без был медиа форумда эшләй алмас идек. Шуңа без уларга рәхмәтлебез. Был төп идеяның авторы 47-нче башкорт лицее булһа, біз дуслык мәдәният йорты коллективы был идеяны тормышка ашыру, күтәреп алып тормышка ашырга ярдәм итүчеләр. Күтәреп алып тормышка ашыручылар дип әйтәм. Чөнки идеямен безнең опыт менән без уны башкарып сыгардык бергәләп. Һәм килеп сыкты. Аллага шөкер, булган килгән отзывтар безгә уны исбатлай. Катнашучылар менән кире бәйләнеш булдырылган, шулай бит. Улар катнашучылар менән кире бәйләнеш булдырган, уларның әйтүләре буенча, язулары буенча безнең заман медиа форумы килеп сыкты һәм бөтәһе уны яратты. Шуңа күрә 2нче елга караганда без уже Алла бирһә 5нче ел рәттән үткәрсәк, без ул да булһа юбилейный сезон дип әйтәйек, юбилейный ел буласак, 5 яшь буласак заман медиа форумына, шуңа күрә уга карата безнең икенче мөнәсәбәтләребез дә үзгәрәсәк һәм дә булган уй-фикерләребез дә уга күбрәк буласак, шуңа безгә уңыштар теләп кенә калыр кирәк. Пландарыбыз зур. Әйткәндәй, 1нче, 2нче ел үткәргән чакта без 47нче башкорт лицейның шу залында, бинаһында үткәрдек, 3нче ел үткәрдек конгресс-холлда. Һәм быел без дә конгресс-холлда үткәргә тиешбез дигән уй-фикер булган чакта мин үзем каршы булдым, чөнки тамашасы килгән кунактар, улар бөтәһе киләләр конгресс-холлдың ниндидер мероприятиене дигән тип киләләр. Улар белмәйләр, улар 47нче башкорт лицее бар икән ишетәләр, әмма ләкин кунактар килергә тиеш төп хуҗага дигән уй менән мин шунда килеп сыгардым һәм әйдәгез бында эшләйек. Шул булган көстә алып 42нче мәктәптә эшләйек. Бөтәһе хуплап алдылар был идеяны һәм хәзер килгән кунактар бөтәһе беләләр. Улар именно 48нче башкорт лицеена кунакка килгәннәр. Заман 48дән башлана. Шуңа күрә был идея дөрес булгандыр дип мин ышанам. Киләсәккә нинди пландар, тагы нинди проекттар өстендә эшләйһегез? Проекттарга килгәндә проекттар күп,
Әмма ләкин иң яратып эшләгән проектларның бере ул заман. Ул каласак, мен әлегә әйтеп үттем, Алла бирһә, 2нче елга ул 5нче юбилей заманын үткәрәсәк без. Унан тыш бәләкәй мероприятиялар бар. Самый масштабный ошо инде проект. Шәһит Мидхәтович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Медиа юнәлешендә яшь талантларда асуда һезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт, медиа юллыкта булып калыгыз. Ефегезгә төшерәбез. Студиябыз кунагы Дуслык мәдәният йорты директоры, Заман медиа форумын оештыручыларның береһе Шәһит Мифтахетдинов менән әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.